Ministériu Saúde orienta ona ekipa hodi halo inspesaun ba ai-moruk online sira ne'ebé durante ne'e fa'an via média sosiál. Vise-Ministru ba Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno, hato'o asuntu ne'e hodi hatán ba preokupasaun deputadu sira nian kona-ba sidadaun sira ne'ebé fa'an ai-moruk via online, maibé la rejista iha autoridade relevante hodi hetan legalizasaun. Governu liuhusi Ministériu Saúde orienta ona inspetór ba saúde hodi haree ho teknikamente tuir kompeténsia ne'ebé maka atribui ona. Ai-moruk online ne'e hanesan ko'alia ona, informe ona ba sei orienta ona inspetór da saúde, para atu haree kompeténsia relevante. Teknikamente saida mak sira tenke halo, bazeia ba kompeténsia ne'ebé maka atribui ba inspesaun, inspetór da saúde, estrutura sira, ne'e tanba agora, depois de vários akontesimentu sira mosu, balu-balu sira sempre mosu, jadi ai-moruk be online ne'e, horiseik mós ami ko'alia hela, ami iha diresaun ida rasik, nia mak haree kona-ba ne'e, kona-ba lisensa sira. Ne'ebé ai-moruk sira-ne'e tama hotu iha lista medikamentu sira ne'ebé mak autorizadu. Kuandu ne'ebé mak la autorizadu, la iha lista ne'e. Tanba ne'e mak horiseik iha Konsellu Diresaun mós, Konsellu la prezidente, señór ministru, mas prezidente Konsellu, fó ona orientasaun ba inspesaun jerál, inspetór da saúde nian, no mós ba nivel das diretór ida, diresaun ida, mak haree kona-ba lisensiamentu sira, para sira mútuo koordena ho instituisaun sira seluk, atu bele tun fali fali ba. Governante ne'e mós husu ba ema hotu tenke konsumu ai-moruk ne'ebé médiku sira rekomenda liuhusi reseita tratamentu, tanba médiku sira iha koñesimentu ne'ebé luan kona-ba reseita ai-moruk liuhusi analiza no ezaminasaun. Antes ne'e, deputada Maria Gorumali kestiona tanba sidadaun sira ne'ebé fa'an ai-moruk online la iha koñesimentu kona-ba utilizasaun ai-moruk ne'e rasik. Entaun ida-ne'e fó perigu ba konsumidór sira, i balun to'o lakon sira-nia vida. Gorumali hato'o kestaun ne'e liga ho sidadaun mane sira balun ne'ebé deskobre mate iha hotel sira iha Dili laran, tanba deskonfia konsumu ai-moruk online. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.